February ni somni pathum ama a chol kahong kolbat ula kanena zero u thunhoi role ril ruwa in ngai tlom tak kani hi ti chuan in tharau tan cholna in hmu ang mathai bung som pakhat chang somni pakwa thunhoi role thinlunga in ngai tlom taka ilen lain pathian chawin ati thei chu itan na thosak mek ini ama lomzonga ti du tu le titura thok tu chu pathian ani sia chu athil lomzong chu Krista a in omrenga amhangai na in chol ha dam chu ani engthil ma hian in thlamwan na te in chol ha dam na te le tuna pom in ni ti in shiat na te hi in chu sak tir phal su thutiam tin te hi atakin hmangtang kai ula awa hian lalpa du dan rema in om theina na in pual vekani in kong fing tak anga lang te ain Krista kong te zo zel zok chu amhangai na a chol theina thuruk ani e ama hne na nun hlan ti hian kan ngei ruat ngot a in ahwam zau zok fe a he thutiam in tharau tan cholna in hmuang ti hi ataka hlen ani theinan athu hnuai rolna le in ngai tlomna kha kanzir masatur ani athu hnuai rolna a in ngai tlomna a Krista ti dan te zirna mangin ma ni hi siam that alo ni thina chutiang chuan Krista ngong kolbata ama zir turin in tuklu ani thin zirtur tam tak nei lo ren kan omlo kan za in Iswa Krista zirtin hnoya kan om theu turani Krista ma a an kunin pathian nung chang trom puina dal tu pian puin nung chang le mi zia te lak bo ani china ma ni alo thi hunin Krista chu mishinga alo nung ta thunga ani chu Krista a om rengin Krista po ama a anung bok chin Kristan mi zong zong hi a hnoya zirlai te ni vek turin adua heti hian asoi ka cherna cheu hi zom theu ula ka hnena innun na tulur dro ka timit lowang chewa ti chuan sikul hniam zok atanga pol sang zok a inson inni theina tur nung chang chu ka cher sak ang cheu ka kuta engkim da ula keima nun te ka chelna te ka do theina te ka insum theina te ka thu hnuai rol na te ka in ngei tlom na te chu keima omreng thin angin in nung changa nem kai aniang ti chuan thutiam ka pek tur in nei chau nilovin in tharau tan cholna in hmubok don ani